Ọni. Sir. Orhiọn. Obọ mwẹ ne I mu so. Ya bẹghe ruẹ gha ye mwẹ. Ẹ na miẹn a, ọ i na miẹn mu ọkpa wa yan ukpo na. I ru vbe te ẹmwẹ na vbe nodẹ vbe avan. Nodẹ na si vbe la wa la wo wẹ ma gualọ, I mwẹ orhiọn ye ye. I mwẹ orhiọn vbe na. Ọ ma, nodẹ gbe ru mẹ sẹ wẹ. De te mama biẹ na wẹ na da sun love, you know. Vbene love na kọ sẹ otọ. Ọ ye rre ni. Ọ ye ẹse. Ọ do ma wẹ ma khian ma 500 years ma gbe. Tẹ o. Ma wa gbe, ma wa ya naki. Ẹ kekere. Aye. Iye mwẹ. Ma wẹ guan nodẹ. I wa mẹ a tama wẹ. So, ọ wẹ iran rre vbe iyakhuẹ. Ọ wẹ iran rre vbe iyakhuẹ. Ya rhie igho nuẹn ne u ya dẹlẹ vbe a ye owa, rhunmwuda ma ọnii ye mwẹ rre nọ, rhunmwuda gbe. Wa wo rhie nene igho mẹ. Vbene ima wa ku, vbene ima gie vbe owa na ke dẹrriọ dee na, ọ ma zẹ wẹ. Eh? Ọ ma zẹ wẹ vbene ima wa yan kọnta egbe na nian, ma wa gie kpakpakpakpa. Ọ ma zẹ wẹ vberriọ. Ọ zẹ wẹ. Kevbe iye uwa khian do na. Ọni o, I nọ wẹ ọta ọkpa, wẹ ka gbe iye mwẹ dia nẹ? Wẹ ka si tota ke iye mwẹ ra? Ne uwẹ na wẹ iye mwẹ ghẹ ẹ te ima emwi ne ọ ye ẹre te ọ gbolighi vbọ? Vbene a miẹn, de emwi dan ne u iye mwẹ gie? Ẹ gu mwẹ dẹ gbe ẹmwẹ ni wo. Iye mwẹ de vbe iyakhuẹ, ẹ tama wẹ, wa wo do a dẹlẹ vbe evbare. Vbe iye, wetin your mama come do for here? Vbe iye a do vbe emwa na? I ma rẹn nuan. Wẹ ni khare, I ma rẹn nuan. Iye uwa khian do vbe emwa na na. Ẹ, vbe iye a do vbe emwa na na? I ma rẹn nuan. Vbe iye a do vbe owa na? A wẹ ne rre o. Hẹn. Ne de rre. Ọ do vbe emwa na na. Na e ku vbe na e gie owa na na, u ma like vberriọ ni. Ọ i do emwa na na. Osanobua, vbe khian na ẹ na. Iye a wa rrie owa na. Hẹn. I wa rre vbe ivbi, I wa kpa emwa na rre. Do werriẹ mwẹ nọ, I wa khian. Owa na ọ sian vbe iye a ye. Da I sẹtin, ofẹn vbe ologbo ẹtin a ru vuọn ọkpa. Ye tin o. Sague. Believe this, wẹ vbe owi mẹ vbe owi na. Hey, hey. Uwẹ wa kukpa, uwẹ wa rre owa do tuọ mwẹ. Uda I gha tie wẹ. Ye. Gbe so vbe khama mwẹ ne a khẹ wẹ vbe owa. I khẹ, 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 ne wẹ gbe ẹkọle wẹ te uwa vbiẹ. Ghe emwi ne ọ vbe si yu egbe nian. U lẹ do miẹn emwa ọdọ emwa na, u ni sẹ emwa na. Ẹhẹn, I ta ghẹ emwa na wẹ wa de direct. U do miẹn emwa vbe idunna, ọ zẹ wẹ sẹ emwa. Hello. Oyo, iran ya vbo re? Iran ma. Ọ. Ọ vbe dẹ mu si ọhun, vbọ sunu? Ọdafẹn mwẹ nọ. Egbe wa de kpẹn vbe odẹ. I ma ye kọkpẹ wa la rre, wẹ te u ya ja mẹ vbe odẹ. Rhunmwuda ghẹ, ọ wẹ iye irẹn die owa o, iye irẹn die, wẹ nẹ, ah, ah, ene de nọ iye irẹn die owa, dede ne iye vbe kpa vbe emwa na, ọ wẹ iye irẹn die, ẹyẹn ta ne iye irẹn die na ya. Ẹ, ọ ghẹ zẹ wẹ ne I chat ẹre, ọ nọ si ẹzọ vbe owiẹ na. Because iye ni, ma vbe uyinmwẹ mẹ eva, spirit mẹ eva, ma ya kugbe sẹ. Eh? Ọ si ne iye na wa mu mwẹ. Ọna mẹ ta vbọ, ọ ku iye ọdọ mẹ ẹdẹ gualọ egbe. Ah, ko wa rhie mẹ, wa rhie Maggi ye uwọnmwẹ, ọ wu mẹ ọfian sẹ vbọ, wa zẹ ẹyẹn yọ wẹ, ah, ẹyẹn bun gbe, ọ solo ọmwa wẹ, mẹ gualọ ku iye ọdọ egbe, ọ ya mẹ wa rrọọ nẹ. Emwa na wẹ ma mu egbe ne uwẹ ya tẹ. Ọ wa ya mẹ rrọọ, ima ya mu egbe. No, kpẹ ne vbe erha mwẹ ye, ẹi ho ni rọnmwẹ. Because I dede kọlọ ikun iran egbe kakaka, I dede sẹtin. Ọ wa ru, wa rere mu, wa rere sọe. Emwi ne uwa wa ru, do ghi ọmọ dọ mwẹ erha mwẹ ye, gbe te ne iran na ne iran wọn, we put something for inside their food. Ne iran re ne iran ya wulo kua. Be ne iran ma vberriọ. Ah, ah, mu ẹtin fua. Because okuẹ iye ọdọ na, ọ gbe iye mẹ owa ọdọ, ọ siẹ. Mẹ ma I dede sẹtin ọnii. Ẹo, wa gualọ single ne I wa marry. Uwẹ wa vbe ma. Uwẹ na wa ma vbọ kọ. Sague. Ọ ma da yan ne I gha rhie eko na. Brother Bohian. Miẹfan. Sir. Miẹfan. Sir. Miẹfan. Miẹfan. Sir. Unu gba tie wẹ. Gba. Miẹfan. U ka fi okpia ughughan rre. Ọni ma da mwẹ. Ọ vbe ghi vbe nọ vbe ẹdẹnẹ na. Miẹn fan, wa ya fẹ rre iwinna, iran gualọ emwi ne iran ru vbe ẹdẹ agbe. Miẹn fan. Ewẹ mu a die owa mwẹ, abi? Brother, mi na hu embarrass me. I will shut up your mouth. Disgrace me, ke nọ sẹ mwẹ je. I disgrace wẹ. I disgrace obẹ wẹ na ne u mu rrie owa mwẹ na. I disgrace wẹ. Hey bros, na honestly, calm down. Emwi ya fa iza wẹ a ta. Dobọ so wẹ, tu ru kama kama wẹ, ọtẹn wẹ ọ biẹ nẹ ra, ọ sẹ okpia. But mi ba vbe yẹn. Wẹ na. Iye ọ sẹ okpia. Kpoge a kpoge sẹ, emwi na zẹ vbe wẹ, so efe dọ vbe. Ebi ọgbuẹ. Ebi ọgbuẹ. Shut up, man, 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 ọgbuẹ. Asọsi, duẹ, like, come on. Very pregnant, wẹ na gun ọgbuẹ dẹ ye ke wẹ. Brother. Oh, come on, leave this compound. Leave this compound, right? Hey, miẹn fan, u na lele gberra evba ni, ẹ wẹ gberra wa. Brother, I ma like you now. I ma like you now. As I'm saying, get inside, my friend. Ve na kuma disgrace. Miẹn fan, vbe bẹghe wẹ na la wa. I do mad. Lare, I na bẹghe owa na, ghẹ ikpigho ya viọ do aro. Wẹ ni miẹn fan nọ rrọọ, a wẹ egbe gban nọ. Ah, dear. Mẹ na call wẹ sin wẹ ma mu phone. Oh, I gha rre ọghe girlfriend mwẹ. I gha na plug phone, I ma phone mwẹ na ring. Ya, ne ọ rre girlfriend ọghe, ẹ mu phone a? I ma rẹn o, mẹ die owa nẹ ba before mẹ ke bẹghe miss call wẹ vbe phone. Wẹ wa wọ. Ọma. Aje. Emwi evba ne I wẹ ne u dẹlẹ. U ma dẹlẹ. I ma dẹlẹ. Vbọsiẹ? U ma tama mwẹ emwi na khian ye emwi evba ni ya ru. I ma tama wẹ emwi na. Ẹ o, u ma tama mwẹ. I ma tama wẹ ne a ye emwi evba ya ru. Ẹ o, u ma tama mwẹ. Mẹ ma sẹ tama wẹ wẹ iye mẹ dia. Ẹ kan gba khin wẹ ọ. Iye rẹ ne u gele ta. Sokpan mẹ ni yu a do vbe owa na. U ma tama mwẹ ni yu a do vbe owa na. A ma wẹ i ya rhulẹ ya zẹ emwi. You never told me. U ma tama mwẹ ne iye mẹ a do vbe owa na. U ma tama mwẹ emwi ne ọ do vbe owa na. U ka khama mwẹ ne emwi ne ọ do vbe owa na. Before I ke ya dẹlọ. Ẹ wo khama mwẹ emwi ne ọ do vbe owa na. Egbọ mu wẹ a? Hàn? Egbọ mu ẹ? Tama mwẹ emwi ne ọ do vbe, rhunmwuda mẹ emwi ne ọ do vbe mama. Ghẹ ne I tama wẹ, ne I wa tama mwẹ ọkpa. Akhuẹ, u ma dẹlẹ emwi evba ni ye owa. Ẹ? Esusu gualẹ gualẹ, ma wẹ khian gbe owa na. Highest ugbe mwẹ. Highest ugbe mwẹ, ọfo, 'cause mwẹ wẹ ẹrọ mu khian wẹ. Ugbe mwẹ. Okpia nọ rhie mẹ owa ra, mọ okpia nọ rhie wẹ owa. Ah, okay. Emwi ọ vbe ghi rrọọ. Emwi ne ọ sunu ẹ, wẹ a rre, wẹ mu rre Precious, mẹ mu ye Precious. Ọ wa ma vberriọ. Iran nẹ, ọ ma vberriọ. Abo ya sọ, wan. La, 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 iye let it alone, because I beg you. Iye de nu wẹ. Bo, vbene ima wa ku vbene ima gie ọmọ na na, u ma like vberriọ ni. Ẹ? Do tama mwẹ ghi iye dee. Ẹ ma na dee. Hello. Hi. Hello. Hello. Ah, wẹ wọn ti wẹ a? Ẹ wa mu lọ wa. Wọn lọ ti wa. Ọ ma mẹ. I wa suan wa mu lọ. Ah, wẹ wọn nọ mu wẹ mu ya. Na ti wọn wọn sọ wọn. Wẹ ka sa ito. Ira wa ito lọ. Ẹ jẹ ẹre ne ọ wa ye owẹ, ne ọ wa ye owẹ fo. Ọ ma fẹ na. Wa bẹ wẹ ne ọ wa ye. Vbene I fian fo wẹ do. Dọtọ wẹ ni, u na miẹn ọka, ọ do a wẹ. Ibiro ni fa bọ a wẹ, wẹ iran bọ a la ẹko, ọ do a wẹ, ọ wa tete sẹ. A mu ha mwẹ. Eri wa vbe ya kue nọ vbe uwa. A wa vbe ha mwa nẹ. Ẹ do kue dia. You no dey fear face. Imẹ fear face wẹ nọ na bu ra. U must say na say na bu ra dee. You are not mad today. Ohẹn muẹn. Ne wẹ, emwa gu wẹ sa ku ime. U na rhie owẹ gha kẹda, u na rhie ọkun ku ẹkẹ. U na ru ganyan ganyan de vbe emwi na mu yaka. I thought you meant you never. When you drop out, you will. Jesus Christ. Somebody talking to you. Hey, if I slap you, eh? If I sandpaper your face, who sees you, eh? He go see say na trailer, then jam you. You no dey fear face. Oh. Oh. Daddy. Yeah, it's good people. Ebe na ko wa. He resemble your food. You say all the time. Why they go stand there? Wo otutu ni aro pa. Emi a ya wa o. Emwa na vbe kue a mu ikun. You will hear from me. People wẹ na vbe emwa na li ekue ra. You will hear from me. Eya wa ye, iran ghi vbe yi. Yes, sir. Iran vbe ori. Arogua. Ma ose. Vbe ka na ivbi ori. Ose. Iran ya ivbi ori, eya wa ye. I gha ho rhunmwuda. Ije. Ije o. Iye fo khian. Iya o. I ma da wo wa. Na ti wa ya vbo, wa ya vbo. E o wo ki e teacher mu ne Precious e ma gha sọ. Ẹhẹn, Precious vbo. Ọrùn wa je. Ọyẹ vbo. I kala wa nẹ, Ọladiansi. Iya o. Oje. Iye ne ogie vbe ogie o. Bọkhian ye. Bọkhian ye. I ma vbe wẹ ku vbe ma na. Bọkhian. Precious. Na vbe vbo? How are you? How you doing? Fine. Iwe ne ọ tie ABCD, ọ ma gua tie, ẹ u na mu. Ni na mu o. Ẹ u na mu. I na wa ma họn ẹ. I na wa gua tie ko bọ ni, ọ ma gua tie. Okay. Precious. Why you don't read the ABCD for mommy? Eh? Iya yo han vbe deba, ọ ma gbẹrriọ o. Ye kọ. De wẹ ya rre? Ọ ma vbe kpẹgbe ni rre ba. Ki egbe awọ ẹnẹ si ẹ. Wẹ ẹ giagie, odẹ kọrọ wẹ ẹ ma. Ne ima ya ladẹ, ogie ẹn ya ladẹ. Ọ ma kpẹ ni rre ba. Igua ẹ. Kọ, iran vbe vbe odọ. Kọ. Na ka miẹn na vbe die dodo miẹn ori mwẹ o. Ya wẹ wẹ do, ọ na wẹ, wẹ do, wẹ brother do. Ẹ te ko rhie ne mẹ wẹ ye, wẹ wẹ ọkpẹ ni vbe wẹ sẹ ghẹ. Wa ghe na ma, ne na ghi wẹ wẹ ghi wẹ. Ija, ẹ mẹ wẹ rre. Ibi bi mẹ na. Ye kọ. Iyo o. Ija wo yi. Ọrhuẹ owa. Ye, wẹ rhie rre uwẹ dee. Ya rhie rre, I ma rhie rre ọkpa rre ẹkpo kẹkan sẹ, I ye mu gbọ. Ẹkpo ghi rrọọ. Iye wa mu gbo, wẹ ti fian mwẹ nẹ. Ọ sẹ na wẹ iye mwẹ ghẹ mu gbo. Ọ na ma ye. Iye gia la wa vẹ. Iyo. Ọ ya la rre, come, come o. Come o, mu eku rẹ ta isa. Sir. Ko ye. You feel that way. Atua. Iye. Ko. Yo. Mo tie wẹ ladian. Okay. Uwẹ iwu ye mwẹ rre nẹ. Ọkpa ni ọni wa tama ruẹ wẹ, enu guẹ, ma unu viẹ ladian. Avbe uyinmwẹ dan ni, ma de unu viẹ ladian yeye. Wa ko gbọghọ wẹ egbe. Wẹ ta ẹre na. Emwi ne u ta, I wan, I wan ka bọ wa la mwẹ họ. Sokpan ọkpa nọ. De nọ khin vbọ? Ẹhẹn. Vbene uwa ko tie mwẹ ladian bọ mwẹ odẹ na, uwa vbe bu iyuẹ la owa vberriọ ni, uwa vbe ya bọ odẹ. Uyinmwẹ ọghẹe ne ọ guẹ ne uwa ko wa rhie ya bọ ukpọn. Ọghe ọ ma rhie ọghe ya bọ ukpọn, wẹ do advice mẹ na wẹ imẹ rhie ọghe imẹ ya bọ ukpọn. Ya kie ọghomwẹ wa o. Yẹn iran ti wọlọ khian, iran wọlọ khian kua ne imẹ wan ghẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹ i tu wẹ ne ọ tota emwa na na, ẹ i tu wẹ ma hẹn wẹ, a wẹ mu ọmwa kpa ẹkan. Iye ruẹ wan mẹ. Ẹ i tọ ni, ẹ i tọ ni wẹ iye mwẹ ma ru ẹmwẹ wẹ. Iye mwẹ wa ru ẹmwẹ wẹ sẹsẹ. Rhunmwuda uyinmwẹ uwẹ ẹ ma, ọ si emwi ya fẹ na. Wẹ dọlọ uyinmwẹ uwẹ yi, wẹ a ti dọlọ uyinmwẹ uwẹ yi, iye mwẹ, ọ ru ẹmwẹ uwẹ. A uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, ọ si ẹre na. Ra wẹ ma rẹn. Uyinmwẹ mẹ kẹkẹ. Iye Precious, I gu ẹ guan. Okpia ọkpa, ovbi ẹkẹn kpa rrie ọmọ mwẹ, wẹ ma nọ sunu nẹ. Ẹ wẹ ma rẹn. Ne I suẹ ma wẹ. Ọ ke suẹ mwẹ nia. Dọlọ uyinmwẹ yi ghe ọmọ. Agbọn ghẹ le egbe wẹ do gha zan mwẹ khian vbe owa ọdọ ne u ye. Wẹ ni sa, wẹ ni ya suẹ. Ọ wa ma vberriọ. Dọlọ yo. Iran ni. Eno. Ẹhẹn. Vbene uwẹ wa sin wan ni nian, ọ wa ma vberriọ ni. Uyinmwẹ mwẹ wọ kẹkẹ. Te u ghi ghe uyinmwẹ mwẹ kẹkẹ, u ya rhie shovel ne u ya zẹ kua. U ya rhie shovel ne u ya zẹ kua vbene ọ na kẹkẹ ni. Wa gu mwẹ guan rre vbe owa, ghẹ te iye ruẹ rre owa. Uyinmwẹ mwẹ ma, uyinmwẹ mwẹ ma ne ọ ta na. Sokpan ọkpa nọ, ẹ dia mu ne u gu mwẹ wẹ. Wa minọ mwẹ, wa minọ mwẹ. Ọni larre, ọni larre, mu rre, mu rre. Ọ i sẹ gha van nẹ nian, u gu uyinmwẹ mwẹ ma. Talẹ mwẹ rrọọ, talẹ mwẹ rrọọ. Wa vbe do si ijin vbe akota nẹ. Guy, ne I tama wẹ, emwi ya fẹ ne u ta, ẹ te ma rẹn. Ọ ma kan uyinmwẹ kan dọ, wẹ ne I tama wẹ na. Ẹmwata. Ewu ya fọ. Ọniki. Jare, ah, ah. Jesus. Ọna kina. Ẹ mọ Jesus, Jesus. Ẹ mọ Jesus, mọ papa jọ. Papa jọ wẹ ni. Ah, papa jọ wẹ mẹ rin nọ. Ẹni tí mo rí ni, ló miẹn, ló mi ṣẹlẹ̀. Ẹdẹrẹ wẹ miẹn mwẹ vbe odẹ vbe ẹdẹrẹ. I ma miẹn address owa mwẹ ni. Ẹ, ọni zozo mẹ, ne mẹ sẹ uwẹ, ọ ka zozo kpa nẹ, wa follow you. Ma ga mẹ tota. Ọdọ ne ọ gie owa mwẹ. Wẹ papa jọ wẹ rin nọ. Ọ ma die ma rẹ. Anything you need, ẹ. You know what, when ẹ wa ru owa na, na wa la owa, inu wa wa ko na. Ohan mu rhirhi ma mu wẹ na tie owa mẹ. Wẹ na zẹgẹ eke. Wẹ na zẹgẹ eke wẹ. Ẹ ghe wẹ mwẹ, wẹ mwẹ gọ, ena ni dia ko, ya mu ẹfe rẹ. Ba mẹ kua tẹ. Ẹ dẹgbe la ma. Ẹhẹn, wẹ ne mu wẹ, vbene imẹ te na wa sẹ na, vbene imẹ wa sẹ na, eh? A te iran wẹ mẹ, eh? A na miẹn wẹ ẹvbo na, wẹ ne ganyaganyan, ọ ghi ne khu imẹ yo khu imẹ rre. Ebu si a mu eke ne iran ye. Wa miẹn na. Owẹ sẹ o. Ah, ẹ ma bun gbe. Egbe wa o, month na. Wẹ de ba ye na ne mẹ wa vbe miẹn ukpa so. Ọ wa khẹke ne ọ wa vbe kole. Kọ. Ne uwẹ na de month ne mẹ. Mẹ ghi winna, mẹ i win month. U ghi win month? Eni mẹ bẹ na, ebiẹ mẹ ghi ye. Ẹ ti ma yọn nọ ka wọn. So, ma na iran ti dẹ ebiẹ ruẹ vbe ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn mwẹ wẹ ne ọ khian ko khian wẹ na spirit. Ọ do vba mwẹ nian. A wẹ ebiẹ vbe ọdafẹn mwẹ. Ẹo, ọ do vba mwẹ nian. I ma yọn nuẹn vbe emwa. Vbene ọ ye na. Iye mwẹ, ọ wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ ma wẹ ọdafẹn mwẹ, ebiẹ mẹ wọn. I wa ọni wọn rhunmwuda Osanobua, I ma ọni dẹdẹ do a follow wẹ, I wa ọni wọn. Okay, okay. Wẹ worry, ma mẹ egbe vbe yọ vbe a de biẹ nuẹn, ebiẹ wa wọn. Ọhọn nọ e ka tọn ya dẹ nuẹn. Ma wẹ sẹ. Iye ọdafẹn mwẹ. Iye ọdafẹn mwẹ. Ukpokọ. A ta rre ọdọ ru gha vba o. Ọni iye ọdafẹn mwẹ. Yes, o. Wa miẹn emwi ne ọ jọ amwa, ọ miẹn vbe owa na. Te wa biẹ ọre. Ọ i zẹ winna, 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 ọ họ mwẹ vbene a họ ukpọn mechanic. Ose, wa vbe viọ enu guẹ ladian. Ọ ma guẹ ya ye, ye, ye. Iran ni guẹ. Ma vbe uwẹ rẹn ghẹ iye ọdafẹn wẹ ni, ẹ fo mwẹ tọlọ ọmwa. Wẹ ni khae. De ne I do ne ovbi ọtọ ne ọ ma shi mwẹ. Ọ wa I gha de vbene a na na egbe plaster ya gua wọ kpa. Evba ne uwa na ghi respect ẹre. Ọ gha ru ne I ya, ma vbe uwẹ rẹn ghe okhuo ni, ọ gele quiet. Wọ ye rẹ mwẹ, vbe ọ vbe khin vbe ọ sunu. Ọ press mwẹ vbene a piẹn, vbene a piẹn pian ru. Ẹ ne kherhe. Wẹ mẹ nian. Ah. Trust you. Ọ gha tọkpa ẹtin sẹn. Ọ gha leghe yan, leghe yan ẹ. Ah. Ọni iye ọdafẹn wẹ. Yes o. Oh, a ru vberriọ. Wẹ mẹ ghi iye ọdafẹn wẹ ni. A ru vberriọ. Ni do ne ovbi ẹre na ma shi mwẹ. O, vbene ọ rhirhi a ye, iye ọdọ, iye ọdọ. Ọ wa tọkpa wẹ, wa te, wẹ mẹ ghe te, u wẹ mu ọdafẹn wẹ gbe otọ vbe, u ghe wẹ ne ọdafẹn wẹ. A gie ọmwa mwẹ ọmwa ne ọ guan. Wẹ mọti ne u mu, ye mọti na wa rhiẹnrhiẹn, ne ọ kpẹ ne ọ ya mu emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ. Wẹ mọti ne u mu. Advice je, watch me boy. Ne ọ ghẹ ma gbe. Abeg, my sister, wẹ emwi ne u mu ye ta. Uwẹ yo nu ta, ne uwẹ nu gie mwẹ. I ma, I ya gie wẹ ba, wọ ghi ta na, wẹ ro wọ dọ, mọ ma ta na. Ah, ya wọ dọ. Erriọ wẹ, unu miẹn mwẹ miẹn okpia, wa miẹn mwẹ miẹn okpia, wẹ wa rhie, your friend mwẹ, wẹ gie ru. Egbe wa wọ mwẹ la wo. Ai! Ọlọgbe. I te wa ta wẹ, ekeke ne na de wa miẹn ọtuẹn, ya wa gie agbo a. Ya te wa flog ẹre. Ẹsẹ vberriọ la o. Ọna wẹ rubbish. Do wa nọ ye okhuo obere, ọ ya egbo ghagha. Ọ na gba owẹ ha ni mẹ obere mẹ. Ọ na ya gba vbe ha. Irẹn nian la o. Wẹ ma gu irẹn guan. La o. La o nian. Ọlọgbe ni ka ta ma ọlọgbe. Keke ni wa de, ọ gha mu ẹ. Wẹ ya de na, ọ gha mu. Ja. Oredia. Kọye. Kọye. Wẹ ọ mu ẹn ni mu ye ẹkpo evba nian? I ya lele evba nian. Ne ọ kẹre o, da mẹ ghe fridge bẹn ma ghe ya rọ. Wẹ rẹn ni dẹrẹ ni wa fo. Ye rhọkpa ma kẹre o. I, ọ ma kẹre. Ẹ o ye. 5000 naira. Ne I ya la agogo eva. Ọrhuko ne evba do wa mwẹ gbe ne u ya rrie evba ye. Iyo, Osamẹ. I vbe dẹrẹ gbe ọ vbe kẹ, ẹdẹ ne ọ kẹ a vbe ya lẹ, wẹ na wa ye ya wa le evba ẹre ukpa. Ha? Ẹ ma understand. Vbe ọ ghi rre 5000 na ya le evba ẹre? Vbe ọ rre 5000 na? Eh? I rre 5000, u mu ye evba ni, I mu ẹn nian, ne uwẹ vbe wi ba vbe le evba ẹre, na ko vbe mu ẹre na ya la agogo eva ye evba ni, ne ọ mwẹ egbe ne ọ ya rrie evba ẹre. Eh? U wa vbe suẹn atalọ ne ovbi na. Ẹ ye vbe ta na wẹ akota, I na wa akota sẹnẹba na, I wẹ gbe gie ọmwa vbene ọ ya dọghe 3000 rre na do mu ba ẹre. Ẹ ye wẹ fu emwi a? Iye, ọni sẹ, ọni sẹ ye. Obọ ọmwa na ya khu sẹ ye gbere. Ọmwa na ba na, iye ko make up ni mu ọda kere rrie. U do vbe mu talẹ, u do mu kere rre na. Ẹ na khu emwi na. Agiẹvbotọ, agiẹvbotọ. Ọna kinu dolo imẹ ma na vba ẹre. Iwẹ ya mwẹ ogbe ne ẹmwẹ oghisẹ. Ogbe na kpa emu ya bọ. Iye la ni sẹ. Sẹ ni ya le vbe na, ọ sẹ ne ọ ma na bọ wa. Ọsiẹ, iye la ni sẹ. Ọsiẹ nu agiẹvbotọ, ma gun ni mẹ. A gu ẹbọ ọtọ ghẹ. Mọ ne ọ ma rẹn egbe ẹre. Wẹ ya bukun. Hey, wa vbe ghe o. Eh, rhunmwuda 5000 naira kẹkan ne I wa ya la umọmwẹ, agogo eva. Italẹ mwẹ na wa kpọ. Ọghe ọsẹ mwẹ ne imẹ yo vbe ẹdẹrriọ. Owẹ Melu. Owẹ Melu. Ẹ ya lẹ hin obọ. Ẹ ya lẹ hin obọ. Ude vbe rhie ọlọ ladian na lẹ, I na wẹ ne I vbe lẹ, ne I vbe la agogo eva. Na ya lẹ 5000 naira. Ivbi a ta na wa kota asẹ nẹ ba nian, I do rhie 3000, I do gie ọmwa ne ọ ma gu mwẹ dẹ 3000 kẹkẹ rre na gie ba ẹre. Mẹ i ta lẹ mwẹ na kpọ. Hẹ, Osanobua gu mwẹ gu yu sẹ o. Eh? Egbe guọ mwẹ. Eh? Vbọ sunu? Ọ gu mwẹ guan rre vbe owa. Ọ gu mwẹ guan rre. Iye Precious, mẹ gu wẹ guan vbe owa, wẹ na gu egbe na. Rhunmwuda I rre 5000 naira kẹkan. Na fo unu wẹ. Vbọ sunu? Gẹnu wẹ inu wẹ ta. 5000 naira. Rhunmwuda I rre 5000 naira kẹkan. Mẹ na fo unu mẹ. Iye Precious. Hey. Dọgba nu gba nu na mi na gu ẹdẹ. Hey. Dọgba nu gba nu na mi na gu ẹdẹ. Wa vbe ghe o. Ha? Wa vbe ghe o, rhunmwuda 5000 naira kẹkan ni wa lo. Dàbí ni tama, ni tama mi ọkpa. Hey. Rhunmwuda 5000 naira. Ne ọ kẹkẹ wẹ ya le vbe lẹ. Ikpẹdẹ hara, ikpẹdẹ nẹ. Wẹ na lo ẹfo wẹ dọkpa. E fridge rrọọ. Emwi ne ọ kẹkẹ wẹ viọ sẹ fridge. U viọ sẹ fridge vbọ? Hey, vbe ẹ ti mi wo na ri, mi wo na ri ba. Vbe 5000 kẹkan. Vbe 5000 kẹkan. Hey. Ijo. Iye Precious. Iye Precious. Iye Precious. Inu gba tie wẹ? I ma họn, mẹ ma dẹn wẹ ti mẹ. Ẹ, ni tama mi ọkpa. I ma họn. Ni tama mi ọkpa, eh? Then na gba fi obọ, ẹ ghẹ fi obọ, na gba. I wa fi ni guju ru. I guju ru. Fi mẹ, fi mẹ. Nu mi ku emwi mu. Fi mẹ na, fi mẹ, I guju ru. Fi mẹ, I ka hẹn, hẹn. I ta ẹsin, I na wẹ, u gha rre ju okhian deba. I rre ju okhian deba, deba e. Wa ko gbe mẹ. Damian, ọni tama mwẹ ọkpa, oku iyuẹ wa deba, iyuẹ deba. Enu wẹ ru, ọ ma, ra ẹ ma. Hey, hey, ọ i gu mwẹ ghi guan vbe owa. Ọ i gu mwẹ guan vbe owa. Ọ ma, ye mẹ ki fọ ne u so, ne u tie ẹvbo. Te iran ne u gha miẹn iran ghẹ, iye 5000 naira ya lele ẹre o. Gu mwẹ gu wẹ so, ẹvbo wa dee o. Iye 5000 naira ya lele ẹre. Ẹvbo wa dee. Uhunmwu nẹ nian. Ka wẹ ọ ghi ba gu unu, rhunmwuda iye 5000 naira kẹkan ya lele ẹre. Ẹ i wa gbe iku ẹwe, iran ya sẹ owo. Gu mwẹ gberra vbe odẹ, gu mwẹ gberra vbe odẹ, gu mwẹ gberra vbe odẹ, gu mwẹ gberra vbe odẹ. Okhuo ne mẹ rhie, iran sẹ mẹ a, I ma understand. Uwa ye 5000, uwa lele ẹre fo vbe dọkpa. Ah, ẹ nu gba, ọdafẹn, igho na, ne ima ko manage ra, na viọ so, na viọ fridge. Ẹ o. Ẹ o. Iye Precious. Wẹ ma vbe nẹ mẹ si wẹ, vbe a gu rre o. Vbe ọ ru ni na rre vbene ẹghẹ na kha ẹre na. Ma vbe nọ mwẹ si. Wa mwẹ khian ya ma ẹvbo unu. Eh? Wa mwẹ khian ya ma ẹvbo unu. Ọdafẹn mwẹ iran vbe iye iran gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Iran wa kpokpo mwẹ vbe owa ni egbe wọ mwẹ. Especially iye ni. Ah, inu mwẹ ma. Ọmọ ose. Oku yọ ọdafẹn, yọ ọdafẹn, wọ ọdafẹn. Wọ mobọ sunu, wọ sunu, wọ ku iran dẹdẹ gu wẹ, wan mẹ rhie ukpu ye otọ, wa wọ sunu. Gu mwẹ guan. Oghọghọ ghẹ, I wa tama ruẹ emwi ne ọ wa sunu. Iye ọdafẹn mwẹ, ọ na de 5000 kẹki rre. Ọ de 5000 kẹki rre. I na ya la agogo eva. Oghọghọ, vbe ọ rre 5000? Vbe ọ rre 5000 kẹkan? Ne I ya la agogo eva. Ọmọ ose, gu nuẹn, gu nuẹn. Danmwẹ guẹ, danmwẹ emwi ne ọ ladian vbe unu. Ẹ, ovbi na khin na, wa kuẹn a? Danmwẹ emwi ne ọ ladian vbe unu. Te wa kuẹn a? Wa agogo eva. Ọmọ ose. Iye ọdafẹn, ẹ sẹtin wẹ mwẹ wẹ, rhunmwuda ọmọ na fi mwẹ wẹ, rhunmwuda ẹ sẹtin wẹ mwẹ wẹ. Vbene imẹ ye mẹ gba wẹ sẹ ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa. Ah, ghọghọ, wẹ ọtọ na ma mẹ na. Eh? Wẹ wa rhan uwẹ ya ọtọ na ma mẹ na. Iye mwẹ, te wọ sẹ agbọn, wa vbe khin o. Wa vbe ghe o. Ghọghọ, erriọ usẹ a? Erriọ isẹ, ọmọ ose. Erriọ isẹ, I sẹtin deba wẹ rhunmwuda uyinmwẹ wẹ, ọ kẹkẹ rhunmwuda ima na deba wẹ vbe uyinmwẹ dan ne uyinmwẹ ughẹ ọdọ, u na wẹ erriọ isẹ. Te mwẹ emwa dan, ọmọ ose, wọn, te mwẹ emwa dan. Oghọghọ na o. Kọkọkọ! Kọkọkọ! Aro vbọ nọ ru? Ọni khin. Mẹ nọ Davido. Ah! Davido! Ma. Iye Davido, koyọ? Yo. Wa ghi ye? Wa ye sẹ, I rre do mu uku kua. Okay, u rre do mu uku kua? Eh. He, ikun na kpanakpa vuọn na kpakua ne wẹ rre do a mu kua. I wa do rre na, I a do mu uku kua. Ẹhẹn. Suẹn nu na ya mu nian. Ya mu ẹko. Ih, Davido. Ewe, ewe, ewe o. U rre, ah, ọna ikun nian. Ah. Na khuẹn emwi na ẹre. Ah, ah. Ko na ya gu mwẹ ma. Isha. Mu ekpọtu mẹ. Ah, ah, ekpọtu na ọghe ọgbọ na khin na nian. Mẹ Te wẹ wa ghi lu ẹre. Iye lu ẹre, wẹ nene lu ẹre, wẹ ma bẹghe cellophane vbe egbe na gha ma suẹn lu ẹre. Te generator ni, ẹ te a sẹtin wa tuẹn mu ni a mu guan na. Iye generator. Ẹ o, ẹ mu generator. Iku ya mu iku kọ. Iye mẹ. Sister fo. Eh? Sister. Eh? Evbare ne uwẹ ke ọrọre ni rriọ. Ẹ o, evbare rrọọ. Uwẹ wa mu nene kukua nẹ. Evbare a gha rrọọ. Uwẹ kọ. Tọkari advance mwẹ nẹ ne I ke a rrie evbare nẹ. Osanobua mwẹ, advance ẹre rrọọ. Wẹ ma mu kukua, wẹ ka mu kukua nẹ. Eh? Davido wa ya mwẹ ya talọ. Ya mu kukua ẹ worry. Ya. A rhie igho ne ọ kpọlọ nuẹn vbe na. Iye. Iye. Mi ure ni. Kọ yi. Bọkia. Kọ. Kọ. O. Wa vbe vi kpọn ba yi? Iye ni ọkpọn, ẹ na wẹ ni ọkpọn vbe machine ne uwa ya ọkpọn. Ẹ na wẹ do kọkẹ, ẹ ma rhie ọe. I nọ sunu vbe ma ro wa. La wo yi, la wo. Ya bọ la wo. Ọ ma nọ o. Ọvbokhan nọ. La wo yi, la wo. Mẹ gberra dọ nọ ni wa yi ya. I ya bọ nẹ, wẹ wẹ ọvbokhan ni gbẹn so. Ọ nọ yunmwu atosi. Yunmwu ne ọ ma gba. Erriọ, mẹ ne I yo dọ ima na ti guẹ guan, a ghi guẹ guan. Ah, ọna ọkpọn ne imẹ a ya ọna nian. Ọ ma, irẹn ma te khẹke ne ọ re. Irẹn khẹke ne ọ re. So, ẹ nọ vbe mwẹ, ọ si ẹre na vbe guẹ guan. Mẹ vbe gberra dọ nẹ, ọnii ghi vbe rhie mẹ. Iye, wẹ ẹse, wẹ ẹse kakabọ, iye wo, o rhie emwi ye ekhọe. Ẹ o, a gua, iye. Rhie emwi ye ekhọe. Mẹ tobọ imẹ, ya vbe a guẹ guan, la wo. Ọ ma. Wẹ ta dia, ọvbokhan nọ. Ẹ, rhie ọna. La wo ye, wẹ ẹse. Ẹ, rhie ọna. Ọ ye. Wo rhie evbare nẹ. Rhie evbare nẹ fa. Ede ni giẹgiẹ ọ, gẹ. Wa ghe wẹ tin wẹ si a re. Ọrọ do ẹ la. Vbe a ghi ru vbe owa yi, wa tota. Ma wo do miẹn sọn, ma wo do miẹn sọn wa. Hallelujah, mẹ ghi ya ẹko a wẹ. Kọ ye. I wa sẹ uko ni ban ni a gualọ evbare, evbare zẹdẹ rre uko ni, uwa miẹn wa gbe mwẹ. Iye, evbare rhọkpa rre owa na. Ọ i mwẹ vbo yi? Ne I ya ọkpa ne uwẹ a de sin ghi ban. Mẹ ma do vba irẹn vbe ovbi ama wẹ. Irẹn rhie ọkpa ne uwẹ a de sin. Ọ ma te rriọ ghi nọ. Mẹ mwẹ ghe ọmwa ne u do ya gualọ evbare, emwi dẹrre na re. Ini igho ọsẹ wẹ rhie ya khian? Iye, ẹ wẹ, 2000 naira. Iye, wa di igho wẹ yi. Ọ wẹ ọdọ ne ọ rhie mwẹ ye owa. A ma wẹ te u khian fi obọ ye ẹkpo wẹ, a rhie igho ladian mẹ ne I ya le evbare. Iye, di igho wẹ yi. Ọkhọn ne ọ gha khuọrre o. Ọ gha ya khuọrre o. Ọ gha rhie igho mẹ nẹ ke a rhie ẹki. Iye, worry. Iran imẹ rre owa, ọ mwẹ egbe ima vbe owa. Iye, ke irẹn te zẹ igho evbare. Sokpan na miẹn evbare. Iye, ẹ worry, ẹ worry, don't worry. A, uwẹ ma rẹn ne uwẹ lele ne evbare a, vbene ọ ya lẹ. Ẹ worry. Iye, ẹ worry. Inside. Evbare rre owa, miẹn igho ne u ya le evbare, ọ wẹ ne irẹn worry. Egbe orhiọn ne ọ ya lẹ, ẹ ghi vbe mwẹ orhiọn ne ọ ya lẹ. Mẹ wa rre ẹko amwẹ vbenian na. Ah? Ọmọ ose! Mọ ose! Iya, ọ sẹ ma khian, wa rhie ọse ba na. Lade, ọ mwẹ ma ya miẹn ọse 3000 naira. Okay. Iya. Zẹ vbe ọse ni? Ọna mẹ ya kha ẹmwẹ. Eh? Wẹ ma sẹ ẹmwẹ, wẹ ma na sẹ ẹmwẹ. Uwẹ bu ẹre, a sẹ Papa Jẹbo. Ne ọ khian yo khian rre nene uwu iran Papa Jẹbo na. Okay, bu ẹre nọ. Ọmọ ne ọ rhie unu, iran zẹ. Ọ dobọ vbe a, ẹre ọ ne ọ rhie unu igho vbe ẹvbo ne egbe gha khọ. Ẹ o, mẹ na wẹ ne imẹ rhie ẹvbo, mẹ na tie ẹvbo na. Ya wa si na, si na, u na rhie avbe ni, ya ni ke na ẹvbo, iye oya rhie ẹvbo, iye oya rhie ẹvbo. Ẹ i ya ma wẹ, irun ne ọ ka wọ mu ọmwa ne ọ da gua. Ọ ma ta ẹsẹ ye ẹre na. A wo ka rhie ẹvbo na kẹ nọ, ọ understand. Ivie gu nu wẹ vbe ẹre igho, I ka kha na igho, igho gbe. Ana, ọmọ na dobọ rre igho, ne I ka sẹ vbe izu. Call the pastor nian. Call eh. Eh na, tie pastor na, call the pastor, pastor kpa kan hian ti wọ nọ na. I te wẹ ne u do gu mwẹ ru gas, ne I ma mẹ ye rẹ mẹ ne I ya khuo. Je dey busy receive a call. La do gu mwẹ ru, mẹ vbe na ru ẹ, la, ne I wa gbe mwẹ, ma ne I ya mu odidọn khuẹ. Ẹ wo ye, gas vbe lọghọ na rua. I gua ru ẹ, I ya kpa ẹbọ na mu vẹ yan mwẹ uhunmwu, mẹ vbe na ru ẹ, ne u la o. Ije, ẹ o je wẹ bi mẹ receive a call. Eh? U wẹ disturb mẹ na? U wẹ distract mẹ, emwi ne I ru na na, ọ ma gu mwẹ wẹ. Eh? Imẹ kpokpo wẹ. Ma tie ne nana yi. Na kpa, ẹ i vbe gua ivbe ru, I gua kpọkpa, I vbe gua vbe a ikpolo. La, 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 but, isi lọ gbe vbe odọ ni. U ma zẹ wẹ gbe vbe odọ ni. Mẹ a zẹ. Ogie a zẹ. Mẹ. Mẹ a zẹ. Mẹ ya zẹ kpokpo wẹ a. Azọn khin. Ọni mẹ. Ye Precious. Ye Precious. Uyinmwẹ ọmwa o, a gia rrie lẹ o, khian kha vbe nọ ye. Ye Precious. Wẹ na tie iye ima zẹ. A ye Precious. Iye wa rre wa deba ẹre. Ẹko wa deba ẹre. Rhunmwuda wẹ, wa deba ẹre, iye uwa wa suẹ họn mwẹ. Ye Precious. Ya rhie iye, rhie iye zẹ koko. Ye. Ye Precious, owa na mọ rhie uwẹ owa na, ra wọ rhie mẹ owa na. Ha? I nọ wẹ ọta. Imẹ kẹkẹ, ma ke gbe ọkhọ mwẹ. De u tie iye ima zẹ. Eh? De mẹ na la wa ban mẹ na họn. De ta tama mẹ, uwẹ, te iran to ghe. A ru ata. A ru ata. Italẹ mwẹ vbe rrọọ, ya wa ẹko la uwa ni viẹ emwi mwẹ. Okay, wa viẹ emwi. Yes, o, iye uwa tuẹ ma rre. Iye uwa wa sẹ wẹ rrie. Good. Ẹ ri ọmọ na. Agua, ovbi mwẹ a lele mwẹ kpa. Iwẹ nu ghe ri ọmọ na. Ovbi mwẹ a lele mwẹ kpa. Ọ lele mwẹ kpa. Much of a thing is bad. Wa bi ogu ẹhọn mwẹ. Wa mẹ wẹ ọmwẹ o. Ni ẹ kọsọ ogua na ya lugua. Wa bi ọmwẹ. Kọsọ kpa nu kẹsẹ lọ mwẹ ogua na. Ọ burugbe sa ya e. Ọnise, ọnise nu ẹwẹ vbọ. Osanobua wẹ sẹ wẹ wa rre, do gu mwẹ aro nene gas. Iran ma mẹ rẹn. Ne gua ruẹ ni le evba ikpolo ikpọkpan. Emwi ne ọ rre evba yi. Precious, gbe bata, gbe bata ne u ya kpa. Ugbẹn rrie na. Ẹ nọ mwẹ ọta. Ẹ nọ mwẹ ọta o. Ṣé mo ibata na gba le mọ na? Iye gia khian. Ọnise, Ọnise. Ini ọmwẹ o. Ugugu egilẹ. Ini ọmwẹ. Ugugu egilẹ, a rre egilẹ. Egilẹ na wọn yi, ọ na tie khian. O. Oye na ta ta, ọnise ne uwa ẹguẹ ria. Mi a ghi rrie nian. Wọ i rrie na. Iye ne ọ do gbe uwa, mẹ ke wẹ nọ khian. Ọ ma gbe mwẹ wa nu ẹguẹ. Ẹvbo na ta ẹsẹ na, ha? Gia khian o. Ẹke ẹmwẹ, atẹ mwẹ, ẹ de yu o, ọ tita lẹ mwẹ na rre. Mẹ te dọkpa. Mẹ tita lọ mẹ, mẹ wa le ta lọ mẹ o. Osanobua, na vbe khuẹn mwẹ. Jobọ, igbe wa wọ mẹ te, mẹ vbe he gbọ na, ha? Ọ ghi vbene u na kue ne ọvbokhan wẹ rre emwi kpa vbe owa na, I ma kue yọ o, I ma rhie obọ yọ, rhunmwuda, avbe obọ ne a ya gbe ọmọ, a ya si ẹkẹ gbe. Vbe ẹvbo a ghi kha ẹre nian, iran wẹ ne ijọdọ ẹre ya rre, ọ khuo ọvbokhan rẹn ikpa, wọn nian. Rhunmwuda ivbi orre na miẹn na, eso vbọ, iran i mwẹ uyinmwẹ, Irẹn mwẹ uyinmwẹ ne ọ wẹ ghi irẹn ma sẹ, ẹ rrọọ. Duọn. Rhunmwuda, ena je na gbe wa wẹ mẹ, gbe wẹ mẹ. Iye. Iye. Ẹ gi ma wẹ do a mwẹ imu amwẹ ba ẹmwẹ na na. Iye, ẹ gi na na do si ẹzọ ne ma vbe wẹ. Wẹ ta na. Ẹ ta wẹ ma suẹn vbene ọ ya yin vbe owa na. Vbọ khin? Mẹ khian mudia, ọ yo ya ne uwẹ, a wa miẹn egbe ọre. Wa biẹ yi, wa bu owa yi. Vbene ọ wẹ irẹn ye obi rẹn emwi kpa, vbene ọ khian vberriọ. Vbọ ru? Ọ gha rherhe ovbi ẹmwẹ ya wegbe, amwẹ ọmọ nọ. I ma wẹ ne u khuẹ, ma wẹ ne u khuẹ rhunmwuda ene uwa je na, I mwẹ obọ vbọ o, I mwẹ obọ vbọ, ẹ vba na mwẹ khian, I wa rhie igue odẹ egbe wa fu mwẹ rre, I ma rhie Ẹdo dẹ, de u na wẹ ne iran die Ẹdo. Danmwehọ, da agbọn a wa ta, gie agbọn ta, gie agbọn ta, agbọn a ta, iran gu uyinmwẹ ghe. Uyinmwẹ ọmwa, kpọnọ ta ye ovẹn nọ. Ma ta na, uyinmwẹ ma. Wẹ u, ọ ru matimati, vbene emila yo sẹ, vbene ọ kpọlọ sẹ, ọ ma ti bọ owa ne egbe ẹre. A wa hian mwẹ, ofẹn eya bọ owa. Ẹrọ obọ, ẹrọ wẹ, ye da agbọn ta, wẹ ne iran ta. Mẹ. Enu wa je na, I mwẹ obọ vbọ o. Vbene ọ bọ viọ emwi kpa ni, vbene ọ khian. I mwẹ obọ vbọ. Yayi wẹ na gbe vbe ikpẹdẹ eva ne u ya ke odaro owa sẹ emwa na, zẹ vbe mu amwẹ ne uwa mwẹ. Emwi ọkpa ni ọnii tama, vberriọ na vbe khuẹ, wa mu egbe ne I rhie ruẹ gua owa. Ne iran nọ emwi ne ọ sunu, emwi ne uwa ru sẹrriọ, ne ọ na khu ọtẹn mwẹ do wa mwẹ vbe owa. Rhunmwuda wẹ, egbe nonsense ni, mẹ i ho ne ọ wẹ egbe sunu. Wẹ ne I tama wẹ na, vberriọ na khuẹ, uwa mu egbe ne ima rrie evba nẹ. Brother, ijo, igberra mwa na, igberra mwa na, brother, I wa ta na nẹ vbe ya ọ, igberra mwa na o. Oh, I ma understand you. Wẹ u ye owa owa. Wẹ ne ọ yi mẹ te ẹmwẹ na ma wẹ na. Ẹ ya khuẹ a ire, u do a tama mwẹ wẹ, brother, do lele mwẹ a khian, ya tama wẹ I mwẹ obọ wẹ vbọ. I mwẹ obọ, I mwẹ wẹ vbọ. A ghe ọtuẹn ne kherhe nian. Kẹkẹ ọmọ ọkpa nọ mwẹ, ọnii wẹ irẹn ghi vbe rọnmwẹ ọdọ, ọ vbe rre ototọ ẹre kharha na. Wẹ ne ọ diọn okhuo ne ọ ke nọ show a good example, u vbe rre owu uwe yo, wa yo. Brother, ghẹ ne I wa khama, ọghe ọtẹn mwẹ ne okhuo nii, uyinmwẹ ọdafẹn ma ba vbe gba. Ọ si ẹre ne ọtẹn mwẹ na mu irẹn ghi yo. Ere, ne iran wu vbe ọkpa ni nian. Ọdafẹn mwẹ, iye, iran wa ma vbe, ma vbe, iran ma vbe vbe na vbe ukpọn, iran mu vbe ta gbi. Ọ da ya vbe miẹn wẹ iran e, ya ru. Eh? Rhunmwuda 5000 naira ne I ya la gogi eva. I ta lele na fo vbe iran. Unu wọ na ke ladian. 5000 naira. Ehẹn, rhunmwuda suna ye 5000 de ehẹn, ọ na ya lo wọn gogi eva. Ah, nene, 5000. Ọ ma ye vbe sẹ, I na wa kota nẹ, I rre iran wẹ iran dọghe 3000. A dẹba ẹre. Kọ. Ayo, na rinmwian. Uyinmwẹ ma. De na na wẹ egbe return igho ni na nọ. I gha gogi ni, I ghẹ, ehẹn ni na return nẹ. Wọn, ayo a settle the issue. Ijo, arọkpa vbe ta ma mwẹ. I ọdafẹn mwẹ nọ ye uhunmwu vbe na wan. Vbene imẹ na rhie 1000 ne ẹvbo khin mẹ. Ọ ya ye ke ọ ya le evbare, ma ya fẹ koko rriọ ke tuẹn ke ya fẹfẹ. Wẹ na ya ghe 5000 la, agogo eva. Udiyi. Udiyi.